Baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI, mga tugang oras tango niyan, 6 minutos pasado alas 10 nin pagkaaga. Sabi ng iba, huli man daw at hindi magaling, na ihahabol din. Mga tugang, pasensya na po kamo ha. Dahil ko talaga maibitaran, ano tapirmi ako ang nakukursunadahan kan mga teacher na kuanon na magtaram. Dahil ko daw yan aram. Ano ta arong kaya? Natakita niya akong may duty. Please give time ngaya, sir. Ta importante ka ngaya sa okasyon mi. Welcome po giraray mga tugang, dawa kita sarong oras na day nagkairimanan pon kotana pon sa bagong alas 9 abot ng 11 o'clock, pero pinag-ingoan niya tong makahabol po sa programang Bicol Connection. Biyernes kita ngunyan, pets sa 10 o 9 ka na bulan na Hunyo 2023. Pagiribanan giraray kita mga tugang, abot ng at tiyan 11 o'clock ni na pagkaaga. Lalo na po sa mga impormasyon, pagurulay-ulay niya to kan mga napapanaw na issue. Asin kadakol pang iba. Kaibanan ko ngunyan sa Technical Department si Engineer James Sonoco and si Jimmy Guanzon sa information, si Ma'am Kay Ligasyon, yawan man dyan sa admin, si Cheng Si. Inian mayo na akong masasabi kay ni, napakahigos na barkada ini. Mayo kang masasabi digdi. And syempre matugang daman sa transmitter side si Engineer Abby Lindon Toralio and si Bert Cabrillas. Oy, sa totoo lang ha, dahil ko nag-aambog, magayon ang signal ngunyan kan RPN. Kaso bago pa pong mga alas 6:15 nin na pagkaaga, na nagmo-monitor ako, biglang guminayon, naging bilog sa boses ni ni SM Joey Lim, Pero daw medyo kuyan na kaito, maano pa man giraray, matindi pa man giraray yan sa iyang boses, kumbaga pang rimati sa chicks. Ay, sorry po. sorry po kay Manager Joey Lim. Pero sa totoo lang, sabi ko nga ni, pinag-post ko sa bago. Magayon niya ako ang signal. Nagkusog sa naglinaw kasubago. Until now, mga tugang nayaw na ko duman sa paghuli ko duman sa sa harong. Nagbulos muna ako. Abo ko man na maglaog digdi tabi, Engineer Jameson ko na ako naka long sleeve. With necktie. At makasupog man. Kaya ito lang kitang pasir simple sana. Basan importante, simple man, pero doon. Abo ko kayang maka-absent sa programa mga tugang. Kapag ang programa nasa puso mo, talagang dawa anong kaulangan, ginigibo kanin paagi tanganing abuton mo ang sabi ng programa sa radyo. Pati sa paggibo niya to nin mga news content.
Bako po itong atang may duty, maturutungga-tungga. Dahil po bakong araw kayan. Kaya pasensya na po kamot ako na huri. Sa totoo lang. Minsan binabasol ko man ang ibang nasa eskwelahan tapig paparako kaya ako ninda. Kundi siguro gusto mo na makapagpaabot kita nin magayon na impormasyon lalo na sa mga magurang asin sa mga parents. Ay, magurang parents pa. Ano ko? Sa mga magurang asin sa mga estudyante. Si supervisor si Dr. Edwin Maigi o Marvin Maigi kan Karamuan na South Central. Taid kami sa Kasubago, aram mo ngaya press. Ngunyan ngayang mga panahon, dahil ko na ngayon nabutan ang araw kay ning mga scouting. Ay, ito ngayon nabutan ko, pero ngayon ngunyan ang iba dahil na po ngayon. Sabi ko, okay lang po yan. Si District Supervisor duman sa Karamuan South District. Ay, good morning! Mabiyahe pa ngaya ako, press, pasering duman sa kuyang eskwelahan. Sige, sir. Dawa niya ako medyo sabihon tanang Biyernes, pero ginigibo pa man girara niya sa iyang obligasyon bilang supervisor duman sa Karamuan South District, mga tugang. Salamat kay PSDS Judith Maigi. Kay Scouter Joy Biseño, Scouter Felix ano nga ni sir sa apelyido mo, sir? Baksain. Yan, mga teachers. Salamat na marhay, ha? Oy, ngunyan mga tugang, daw inita garo itinaas na po sa alert level number 3 ang Bulkan Mayon, mga tugang. Kasod mang pagkaudto. Kaso banggay, pinag-post ko nga sa kuyang personal Facebook, mga tugang. So, kulor. Kan pagluwas, pagbaba, pagragasa kan rockfall duman po sa bunganga kan Bulkan Mayon, mga tugang, ha? Kaya siguro arat yan tibad makakakitanin update digdi po sa nangyayaring pag-alburuto po kan na Bulkan Mayon. Lalo na po duman sa mga palibot kaining Bulkan Mayon, duman sa may Partikan East, iyo po ang Santo Domingo, Bakakay, pasiring po yan duman sa Tabaco, sa may Partikan Legazpi, pasiring po yan duman sa may Partikan Tabaco, tama. Kaya ito pong nasa 390 ng mga pamilya kan Barangay Misi, Daraga Albay, presente, mga tugang, na pinag-evacuar na po ngunyan. Pasiring duman sa Daraga Evacuation Center sa Barangay Anislag po, mga tugang. Bit-bit ang saindang mga gamit, presenteng naghaharalat ngunyan ang mga residente kan mga bihikulo kan lokal na gobyerno na iyoan mahatod sa inda. Duman po sa evacuation center, duman sa may parte kan barangay o duman sa banwaan kan Daraga Albay po, mga tugang. Ini pong barangay Masisi, sakop kan Daraga Albay, mga tugang, na talagang hinahagop po kan alpog pag-an mayon volcano nag-aalburuto po, mga tugang. Kaya sa pinaka-latest development ngunyan pa sana, ang ngunyan pa sana, mga tugang, ini pong pinagpaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o ini yung PHIVOLCS, ang resident volcanologist po, mga tugang, na si Dr. Paul Carlson Alanis. Siya po ang resident volcanologist na iibakwar na ang mga residente na mantinidong nasa lugar na nasa laog kan 6 kilometers permanent danger zone po, mga tugang. Ayan po ang pinagpaluwas na po kan sa tuyang resident volcanologist
Engineer Jameson Noco. Delikado po, lalo na itong mga nasa loob kan 6 kilometers permanent danger zone matapos na itaas na po sa alert level ang Bulkan Mayon alas 12 nin pagkaudto kasudma po. Hunyo 8, 2023. Taan paliwanag po ni Dr. Alanis na ang paglangkaw kan alerto ini po dahil man sa mga nairehistrong rockfall events, ito pong nagbabaragsak pong mga darakulang gapo. Duman po sa Harani o duman po sa may parte kan crater kan Bulkan Mayon na ini po nabayaan durante pa po kan magkaigwanin pag-alburuto man pagtuga ang Bulkan Mayon kan 2018. Ayan po ang sabi ni Dr. Paul Alanis. Rockfall events na nagpapahiling na padagos ang pagdakula kan Labadome. Nako, grabe talaga. Pati nga ni duman sa crater mga tugang pagkakabanggi, pag minaluwas na po ang laba, mapulaho na. Tabi, Engineer Jameson Noco. Kasabay paligdian pagkakaigwanin na pyroclastic density current sa Bonga, asin duman sa Bakod Galis mga tugang o Basod Galis, Bakupong Basod Camarines Norte ha. Duman sa may parte kan Bonga Bali, asin Basod Galis po mga tugang. Tasibong kaini, pinaglinaw ni Alanis na unreported incident nin As Falls, itong Alpog. Nagkapirang parte kan probinsya, huli naman sa pagrasay kan mga gapo. Nagbabarabaan na po si gapo, halid duman sa main crater kan Bulkan Mayon. Padagos man giraray nagkakigwanin pyroclastic flow. Paghali sa sarong kilometro hali sa crater kan Bulkan, asin ang pag-ulog nin mga gapo rason para magkaigwanin As Falls sa munisipyo kan Kamalig, Daraga, asin Legazpi City. O kaya ngunyan nga ni mga tugang ang MDRRMO man sa mga naunang bitan ng lugar sa palibot kan Bulkan Mayon, padagos po na pagparumdum po ninda na magkaigwa po nin magsunod sa health protocols man giraray. Kung bakuna pong COVID-19 ang kalaban niya to, ini na pong alpog na naghahali po, huli po sa pyroclastic flow mga tugang, na sarong kilometro hali duman sa crater kan Bulkan Mayon. Ang pag-ulog nin mga gapo, nagkakaigwaman po yan in As Falls, lalo na sa may munisipyo kan Kamalig, Daraga, asin Legazpi City. Rason kaini, kaya inabiso na ni Alanis ang publiko, lalo na ang mga nasa pamitisan kan Bulkan na maging marigmat ang sa inda o sa indang palibot. Aramon, sunodon, ang mga biso na pinagluluwas kan ahensya asin kan lokal na gobyerno. Kaya si Mayor Baldo, duman po sa, si Mayor Baldo ba yun sa Kamalig? Pinagtiripo na po sa iyang MDRRMO asinan iba pang mga lugar, iba pang mga opisyal kan sa iyang munisipyo sa may parte kan Kamalig, Daraga, Legazpi City. Ninhulitan na rekomendasyon kan DOST Philbox mga tugang. Iyon na po ang magkaigwanin thorough evacuation sa mga residente na yaon po sa laog kan Mayon 6 km PDJ. Anong gustong sabihin? Yaon ka mo sa laog kan 6 kilometers 6 kilometers danger zone kan na Bulkan Mayon. Kaya siguro dahil naman po siguro ini dapat na ikaulang kan mga kababayan nga niya to tanganing makasalbar po kita sa ano man na pwedeng darahon na problema, lalo na po kay niyong pag-alboroto na po kan Bulkan Mayon. Duman sa may parte kang Tabaco City man po mga tugang, sa may parte man po kan Tiwi, ang mga lokal na gobyerno, padagos man po ang pagkondusir, asin komprehensibong, asin regular na monitoring
digdi po sa nambitan ng problema duman po sa nasabi ng lugar. Lalo na po digdi sa may partikan Kamalig, Ginubatan, dyan sa may Legazpi City, duman po sa may partikan Bakakay, duman sa may partikan Santo Domingo, asin palibot dyan po sa Bulkan Mayon, padagos naman po ngunyan na nagpipreparar ini pong mga opisyal niya to, mga local government units tangani sanang maibitaran ano man na pwedeng darahon kaining pag-alboroto na po mga tugang kan Bulkan Mayon. Kaya ngunyan nga ning pagkaaga, sana ko niya tong impormasyon mga amigo niya to duman po sa syudad kan Legazpi, medyo makaskas po ang pag-evakuar sa 200,400 na pamilya o kapareho nin 10,000 na individual na naka-star po sa laog kan na 6 kilometers permanent danger zone matapos pong itaas sa alert level 3 ang status kan Bulkan Mayon. Si Gobernador Edsel Greco Lagman kan probinsya kan Albay, basado man sa rekomendasyon kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o ding EPSIMO. Sabi ni Lagman, dapat ngayon mamantinir ang pagiging zero casualty kan probinsya kung kaya sa tabang kan man lain-lain na ahensya di gobyerno ingoawon nindang maibakwaran apektadong pamilya para itong nasa salbadong lugar. 27 barangay, may mga partidaryos kita, Jameson Oco, duman sa may partikan Bakakay, Santo Domingo. Kaya igwa kita nin mga nakukang impormasyon duman sa 27 barangay man na nasa laog kan na peligrosong lugar kay Banan Digdian na Roque, asin Santa Teresa sa Malilipot, Barangay Anuling, Kirangay, Suwa, asin Tumpa sa Kamalig, Barangay Misi or Miisi sa Daraga, Dona Tomasa, Masarawag. Kaya duman sa mga kababayan niya digdi sa Camarines Sur, kung igwapo kamong mga partidaryos na yaon sa mga lugar na pinagsasambit ko, na medyo harani sa Bulkan Mayon, sa Mulad Bukad, Grande, Mulad Bukad, Pequeño, ini po partikan Ginubatan Albay, sa Barangay Padang, Matanag, Bonga, asin Mabinit sa Legazpi City, duman sa Barangay Mabinit, Barangay Baligang sa Ligao, Barangay Calbayo, Gasin Kanaway sa Malilipot, sa Fidel, Sortida, Lidong, San Fernando, Santa Misericordia, sa Santo Domingo, Albay. Kaibanan man ang Barangay Buwang, Magapo, Oson, asin San Isidro sa Tagabaco City, mga tugang. Ayan po, kung may mga partidaryos kamo sa mga lugar na barangay na sa kuyang nasambit, mga tugang, paki-informaran kung medyo nagbuburbuntol sa pag-evacuar, sabihin na mas maray na itong nasa salbadong lugar. Delikado po. Ang sa tuyang mga opisyal kan gobyerno, padagos pong nagpapasabot kan mga dapat nagibuhon po, mga tugang. Salamat kay Saldi, si Saldi Manzanillo, barkada niya to duman sa sentro kan Legazpi City, dating kaibanan niya to ini duman sa Legazpi, nagpaabot man sa tuyan in informasyon. Importanteng ma-update po kita kan mga nangyayari duman po sa probinsya po kan Albay, mga tugang. Kaya ngunyan po nagipag-order kita sa mga barkada niya to duman na tanganing mas mahiwasan sa tuyang pagpabot ng informasyon, lalo na po na maidaran niya mo sa Indo, lalo na digdi sa RPN Radyo Ronda DCKI. Oras matugang ko niyan, 25 minutes magalipas ang oras na alas 10 ni na pagkaaga. Digdi po sa lawag ka na sa tuyang programa. Ini po ang programang Bicol Connection. Nagpapabot sa Indokan ng mga pinaka-latest information. Tanganing day po kita mahuri sa ano man ang mga nahihiling niya to ngunyan na mga panahon. Grabe,
pati sa mga kababayan niya to digdi hilingon mo an picture kan bulkan mayon mga tugang pati ining dadalaganan kan mga gapo Engineer James Sunok ano yung tanag aaso-aso alpog kaya mahiling niya to sa bulkan mayon garo nagbuga nin may bog na abo asit nagkaigwa nin rockfall o pag ragasa kan mga bato sa bulkan mayon mga tugang kung yaon ka duman sa may parte kan barangay Bonga sa baka kay Albay hiling-hiling mo ta nakaatubang sa lugar ninda po ining ito bagang pinag-aagihan na pagkadardakulang kanal duman paghali duman sa crater kan bulkan pinag-aagihan mga tugang kung yaon ka duman talagang hiling-hiling mo hiling-hiling mo po ang aksyon kan bulkan mayon duman po sa may parte kan barangay Bunga baka kay Albay po mga tugang. Kaya grabe after how many years? 18, 19, 20, 21, 22, 5 years pa lang. Ngon uni na naman. Garo sabi nga ni Dr. ko yan, sabi nga ni Dr. Paul Alanis, kan makaulay mi through karondang Vanessa Capalos, garo kaya nga kadakol pa kan mga na-stack na kuyan mga gapo duman po sa may parte kan crater kan bulkan mayon iyan nga nagraragasa pababa pero kan makaulay mi garo nga mayo pa manin nahihiling na kuyan pwedeng magsakat an lava duman sa crater pero ngunyan garo iyon ta mala ta pinagtaas na po mga tugang sa pinagtaas na po mga tugang sa alert level number 3 kasod mapo na pagkaudto pet sa 8 kan na bulan na Hunyo. Ay, maray na pagkaaga mga tugang sa gabos sa mga nag-aantabay ngunyan. Ay, nag-aantabay na si Maricel Tiboslon, salamat. Si Charito Badjao o Bahaw. Ano daw ini ni General Bahaw kan pamayukan 19th Infantry Division kan Philippine Army mga tugang digdipo sa probinsya nin Camarines Sur. Ay, tabangan ta daw mga tugang ini pong sarili sa mga barkada niya to as in kabatsmate niya to ining agom na si Ma'am Jean Villarreal Reginaldo mga tugang. Anyway, barkada man niya to ini kabatsmate niya to as in perming nakakaibanan niya to ini. Okay na mate garo an interment o lubongs kan sa imong agom kuyan garo saga pet suggest sabi kaya sa ko ni Ma'am Jean Villarreal kuyan po ini teacher po ini sa secondary dyan sa Seferino Agro digdi sa barangay San Agustin pa yan tabi engineer San Agustin o San Isidro Seferino, parte kan San Agustin na garo yan. Teacher po siya dyan. Medyo na gada na po ang sa iyang agom, si retired SPO2 Romeo Perez Reginaldo. PNP retired po ini. Kan high school kami, assistant ko yan ini ni ito, so kuyan niya to sa C80. Kaya mga barkada niya to ini. Sabi ni Ma'am Jean Reynaldo, good morning mate. Ask ko lang po, ang pag-announce ka na obituary, mag-letter pa po ako sa radio station. Okay lang mate? Okay lang na pwede kang mag-letter o kaya ipaabot mo na lang sa Moya Digdi. Taan interment ni SPO2 Romeo Perez Reginaldo, PNP retired. Siya po namundag kan November 8, 1960 as in siya po binawanin buhay kan June 5, 2023 sa edad na 62 years old po mga tugang. An petsa kan interment o lubong sa maabot na June 10, 2023
Pakatapos kan gigibo na misa alas 10 nin pagkaaga dyan po sa Nuestra Señora de las Angostia Cemetery. Yan. Ilulubong dyan sa San Francisco Cemetery. Kaya kung condolence sabi kay batchmate Jean Villarreal Reginaldo sa pagkagadaan ni Espeoto Romeo Perez Reginaldo, retired PNP po ini mga tugang. Kaya ang pagpaabot niya to ni condolence. Lalo na sa muyang kabatchmate si Jean Villarreal Reginaldo. Okay, sige. Kaya sa mga kabatchmate garo may atyan na pagkahapon baka malamay man po duman sa Santo Domingo. Kan syudad ni Niriga tagaro dumanan sa indang harong mga tugang. Okay. Alas 10:30 iyon na po mga tugang, digdi po sa laog ka na sa tuyang programa ngunyan. Salamat po sa mga nagtitiwala, digdi po sa RPN DCKI, lalo sa gabos sa mga programa digdi. Salamat na marhay. Dawa sa ring periodiko lokal mga tugang an haros nakabandera iyo po ining Bulkan Mayon. Haros nakabandera ta kasod ma talagang igwapong mga parametro 199 rockfall events plus 6 pyroclastic density currents 500 to 2,000 metrong pagdaos-dos mula po sa crater kan Bulkan Mayon po mga tugang. Nahihiling po ang banaag lalo pagkakabanggi. Kan Hunyo 7 man 332 na tonelada kada aldaw. Yan. 800 metros taas katamtaman na pagsingaw napadpad sa may south sur o Timog Sur. Kaya namamaga po ang Bulkan Mayon mga tugang. Ayan po ang aros dawa sa in mga tugang na lugar o kaya periodiko lokal o lokal mahiling po nindo mga tugang. Ini pong nangyayari duman po sa may parte kang Bulkan Mayon. Ang palibot ko kan Bulkan Mayon duman sa may eastern part mga tugang. From paghali duman sa Tabaco, kung mapaligaspi ka, agian mo an malilipot. Tapos ini pong Bakakay, Santo Domingo, o kung digdiman po sa lugar na ining north, south, east, parting west ayaw man dyan ang Kamalig, Ginubatan, Ligaw. Kaya yan po mga tugangan mga medyo lugar na apektado kay nipuyo pong pag-alboroto na po kan Bulkan Mayon. Baka sabihin po nindo pero minasa na ngayang Mayon kasi yan an kinakaipuhan kan mga kababayan niya to na maaraman ini pong nangyayaring ini adigdi po sa tuyang lugar. Taram po kaya nindo pati nga ni duman sa Metro Manila ang mga national media talagang nagkukanin informasyon halidigdi sa tuyang mga tugang. Uy, grabe oh. Abot na duman sa talagang pababa na po itong abo ining darakulang naggapo na naghahali duman sa may parte kan crater kan Mayon pababaon po mga tugang digdi sa picture sabi kan mga turista magayunon ngayaan ko yan ang picture pero sa parte man niya to mga tugang medyo delikado man po yan lalo na so mga yaon po dyan sa may parting iyan kan lugar na harani
sa bulkan mayon po mga tugang. Pagkakabanggi, mahihiling mo namulaag ng kuyan, nagluluwas duman sa may partikan na crater kaan bulkan mayon. Talagang nagbuga na po nin makapal, may bug na abo. Nagkigwanin rockfall, pagbabakan mga bato sa bulkan mayon. Oy, maray nga ni mga tugang, day po na timing day po na timing kan magkaigwanin ng search o kaya rescue operation, retrieval operation na nga ni. Ito pong mga naging biktima kan buminagsak na sarong Cessna plane duman po sa bulkan mayon. Maray nga ni kayo day na timingan talagang very good. Very good si Lord na pag igwang mga araw kayo na kalamidad, day po tinatiming na habo niya man na madisgrasyan sa iyang mga mahal na anak. Yan, kitang mga tao. Kaya pasalamat po kita mga tugang. 24 minutes bago mag 11 o'clock ni na pagkaaga mga tugang. Ay digdi po sa siyudad kan Iriga, gwapong gigibuhon sa June 17 pa, dawa medyo haraharayo, pinta kasi sa Arriba, Iriga. Isay po ang magiging pwedeng magbali digdi sa mga pintor, yan, mga artist. Digdi sa Rinconada area, lalo na sa siyudad kan Iriga. Sa mga artista, sa mga nagdo-drawing, bakong su mga nung aning apod kayan, sa mga nagpapara pastedyo kan mga dingding na pigpaparapinturan. Bako po yan Hindi sa mga artist, mga nagdo-drawing nin mga magagayon na mga ladawan po mga tugang. Bako po sa mga nagpaparapintura kung ibagsak. Ay, nako, bako yan. Bako po yan, bako yan. Kundi sa mga artist na magbali po kamo sa group painting competition. Kaya sabi, be part ngayon, bring ko na the top artist and showcase your talent. May pahiling po sa indong talento sa pagpinta. Pwedeng grupo o group painting competition po ini mga tugang. Sa indaw gigibunan lugar na ni siguro sa indaw na pagkadardakulang lanob o kaya kudal na madrawing sinda Ini po sa maabot na June 17, 2023 dyan sa Paris Patio, Iriga City Park mga tugang. Kaya duman sa mga may hilig magpintura. Group painting competition po ini. Ang registration for the group painting competition sa maabot na June 10 sa aga po yan, 2023. Sabado, alauna nin hapon, abot ng alas 5 nin pagkahapon dyan sa Iriga City Ceremonial Grandstand. For competition guidelines, i-link lang po nindo ang nakabugtak sa link i-open lang po yan nindo. Kaya sa iba pang impormasyon, magbisita ka mo sa facebook.com/rinconada.artiste. Yan. Tatawan po ka mo nin pagkakataon na maipahiling po sa indong talento. Digdi po sa pagpintura. Group painting competition po mga tugang. Saro sa mga yun na aktibidad. Digdi po siyudad Kaniriga. Katakod po kayo yung Pintakasi Fiesta 2023. Yan, kaya ayon na po kamo. Mapakinabangan sa indong talento sa pipintura. Mas maray na po yan, mapakinabangan niya to. Taso iba, nasusupong. Dawa may talento, tinatago po yan inda mga tugang. Kaya ininan pagkakataon. Kami man po digdi sa RPN DCKI, nagpapaabot man kan mga mensahe para po digdi sa Pintakasi 2023 schedule of activities. Yan. Ngunyan man na petsa 12 o kaya petsa 9,
Anong oras daw ini? Miss Iriga Talent Showcase dyan sa Iriga City Sports Complex. Ano? Magayon po ini mga tugang para po duman sa mga kababayan niya to na mahilig sa mga kompetisyon na arog po kayo ni mga tugang. Kaya at yan, ngunya na aldaw, day ko lang mayo kayang na oras digdi, ining Miss Iriga Talent Showcase ipapahiling na sa indang mga talento po mga tugang. Kaya, sige na, saro po yun sa mga aktibidades sa digdi Syudad Iriga. Sa agapit sa Jess, motocross competition, duman po ini sa Trinidad Compound sa Barangay San Isidro, Iriga City. Yan. Kadakol kan mga aktibidades po digdi sa Syudad Iriga. Abot ini sa petsa 25 kining bulan na Hunyo. Nagpun kan May 20 about June 25. Ini pong aktibidades na mangyayari digdi po sa Syudad Iriga. Okay. Sige, oras na ko dyan mga tugang. 19 minutes bago magabot ang 11 o'clock nin pagkaaga. Salamat sa gabos sa mga nag-aantabay digdi sa RPN DCKI, si Cynthia Salvadora, maray na pagkaaga. At Judy Asur, Cynthia Reyes, Marisa Mendoza, yan, si mate Julio Iglesias. Ano yan? So para kanta, bako po. Julio Robosa, yun. Salamat po sa Indugabos, ha? Ay, sa mga taga dyan sa downtown Iriga City, good morning po sa Indugabos, sa mga nag-aantabay sa Tuya. Sa mga naka-transistor radio, sa nag-aantabay sa AM band. Ang pinakainot na radio station, television, digdi sa Rinconada area mga tugang. Maray na pagkaaga sa Indo, ha? Dyan sa sentro, sa mga negosyante niya to dyan, sa mga paratsenda. Oy, dyan pala sa sa Mayarani sa Pinerman, sa pinagkakakanan ko dyan na bistado niya to, masira magluto, wala na. Say na daw. Sa mga restaurant owners, maray na pagkaaga. Ay, si Leonor Pioquinto. Ano na sa apelyido mo, Leonor? Nag-aantabay man sa Satuya. Pabutan ko nin happy birthday an sa kuyang Ninong sa Bunyag. Yan, happy birthday kay Uncle Ninong Primo Quintana Senior. Nagkukumpleanyo ngunyan June 9, 2023. Happiest birthday to you. Birthday na. Yan. Father's Day. Okay, sige. Nagbabati man si Prime Quintana III. Sabi niya, happiest birthday pa. Birthday na, Father's Day pa, kapayaba na mo kanimo. Sige, maray na pagkaaga sa imo tabi. Uncle Ninong Primo Quintana III. Birthday ngunyan, June 9, 2023. Sa ining retired public school teachers dyan po sa Balaogan Elementary School. Ini si Uncle Ninong Primo Quintana. Pabutan ko na dyan sa Balaogan Bula, Camarines Sur, si Romeo Quintana, si Julie, Mr. and Mrs. Romeo Quintana. Yan.
Akin ni Uncle Ninong Primo Quintana Senior. Birthday niya pala na, no? No daw kung makapashare kita dyan. Kaya kitang garo dudumanan at tiyanta. Oy, nakikinig kami sa radyo. Salamat kay Yeng Ronda. Nakikinig sila ngayon. Congrats kay Jacob Martin sa pagiging Kid Scout. Si JM, congrats man sa imo. Julius Matthew dyan po sa Tagaytay. Ano man so pinahiling mo nga ni sa kuyang ko yan? Award, Certificate of Recognition, Star Award for Technical Staff ba? Congrats sa imo, Julius Matthew Berdiflor dyan po sa Guangming College. Technical Staff na pala siya. Award for Technical Staff. Sige, keep up your good works, JM. Hoy, madaliw ng oras mga tugang, ano? Solamente 13 minutos na sana bago po magabot ang oras na alas 11 nin pagkaaga. Ang mga miyembros kan otoridad ngunyan, lalo na sa lado kan PNP, sa saindang Facebook post mga tugang, talagang lagduan po ang saindang pagirumdum. Hindi po kayang social media, saron na ini sa mga talagang iyunaan na pinaghiling kan sa itong mga kababayan. Ha? Say no to drugs, stop. Ano pa? Life does not rewind, say no to drugs. So, yung mananggad, pag kamo nagparagamit po ng droga, pag napasala na ang paglaog sa indong hawak, baka lugod mabuang pa kamo. Kadakol po nin namamatian sa droga mga tugang, minsan natitiwi. Minsan sigian manibgaro manirism na sungimot ninda, subibig ninda, sige na ang pitik-pitik. Kaya it only takes one mistake to bring your future down. Di ba? Kaya siguro sa mga kahobinisan, nung kakamupong magpara paporbar na namit kan illegal na droga tapag kamo po nabuyo na. Ayan ang sinasabing addiction, addict. Life does not rewind, say no to drugs. So, totoo man. Dahil na po mai-rewind. Taminsan, ngonyan, makusog ang buot, kanibang mga kababayan niya to na maggamit kay nita. Minsan ngaya, pampahalinin problema. Minsan ngaya, nakakatabang man ngaya. Ayan, pagtubod ninda. Pero pag yan po naglala, dipisil, kadakol ng mamamatian hanggang sa napariwara na si tao, hanggang so puturo, hanggang so pangarap, nawara na huli sa droga po mga tugang. Kaya nga ni, sabing, life ngaya, life ngaya does not rewind. Dahil pwedeng ibelta, so enot, tangon yan, nakamati kanin pagbasol, gusto ko nga yan, makabalik kita sa dati, mabago. O di kung may pagkakataon pang magbago na. Maabot ang aldaw, panahon, magpapamilya man kamo. Kamo po ang mabuhay kan sa indong pamilya. Imbes na pasiring sa pamilya, pasiring sa mga maindatang mga illegal activities po mga tugang. Kaya ngunyan nga ni, talagang kadakol po nin mga hoben na nagkakaturuklo na po kan mga miyembros kan PNP. Naunambitan niya to ang Philippine National Police, lalo na po duman sa Albay, sinda po nasa full alert na po ngunyan. Ang PNP Albay is now on full alert.
Ang anisa ng padagos na magkaigwanin pagtabang duman po sa mga kababayan niya to na yan po dyan sa probinsya po nin Albay. Pinaghiling ko po mga tugang-an ko yan kan Feebox kasubago alas 2 nin mag-umagahon mga tugang gwapo sindang mga update na nagkaigwanin na linog. Kasubagong mga alas 8:30 nin pagkaaga Kasubago lang po yan mga tugang. Nagkaigwanin na 4.1 na magnitude. Ang pinakararom is 0.22 kilometers. Nasa 7.69 degrees north, 126.09 degrees east. Duman po sa may Partikan Compostela de Oro mga tugang. Grabe Nagkaigwanin na 4.5 na linog mga tugang. Kasubago. Alas 8:30 nin pagkaaga. Gwapo po sindang mga papaluwas mga tugang na mga lugar na talagang nagkakaigwanin na paglinog mga tugang. Kaya duman po sa pinahiling Intensity 1 City of Mati, Davao Oriental. Sa Intensity 2 duman sa Mako and Laak, Davao de Oro. Igwa kitang mga kababayan dyan sa Davao. Si Mr. and Mrs. Junjun Uleya, Fatima Uleya, taga duman sa mo pero yaw na duman sa Davao. Si Florence Cortez, yaw naman duman sa Davao. Ingat-ingat sana kamo dyan Kaya gwapo nin mga pigpapaluwas mga tugang ang Philippine Institute of Volcanology, DOST, digdi sa paglinog. Sain pa. Sulinog mga tugang na nangyari. Kasubagong alas 9:56, ngunyan pa sana yan June 9, alas 9:56. Kasubago pa lang, 2.9 magnitude. Duman po sa may western of Basay, Negros Oriental. Digiling ko kaya digdi sa mapa. Sa may parte Negros Oriental. Tayo kayang trends mga tugang nakapalibot digdi sa Pilipinas. Igwamanin mga trends na maagihan ining mga kolor pula. Digdi nga ni sa Camarines Sur, dyan sa gilid kang kuyan. Aning parte kang Pasakaw, Libon. Ikaw namang mga nakakagyan mga tugang. Di ko man kamo pinapatakot Duman sa kasubago man na 8:49 AM June 9, 2.5 magnitude. Yinugyug man po ang east of Bulalakaw, Oriental Mindoro. Grabe sunod-sunod. Sabi Chip. Alas 8:30 haros sabay-sabay magnitude 0.41 duman sa Davao de Oro, nabasa ko na ini mga tugang. Kaya ano ang nangyari? Davao de Oro, ining Oriental Mindoro, arin pa Negros Oriental, sunod-sunod ang kaigwanin linog mga tugang, ngunya na aldaw. Grabe ini pong mga ini pating inagihan kan linog, mga trends po ini mga tugang. Sigun sa Feebox. Kaya likay na sana po mga kababayan. Aram kong may mga kababayan tayong nakikinig dito sa RPN DCKI sa pamamagitan ng social media po mga kaibigan. Hindi man kayo inaabot ng aming signal at 1332 kHz dyan sa Oriental Mindoro, dyan sa Davao, pero sa paagi po ng social media naririnig niyo po kami. Ingat-ingat na lang po kayo dyan mga kabayan. Dyan sa Negros Oriental, Oriental Mindoro, Davao de Oro. Ayan po ang mga nakamatinin paglinog po
ngunyan pa sa ng aldaw, kasubagong aga po mga tugang. Kaya ingat-ingat na lang po kayo dyan. Kung kayo nakakaranas na paglinog dito po sa amin, nakakaranas din kami, lalo na po dyan sa Albay, yung pag-alboroto po ng Bulkan Mayon. Kaya ingat-ingat na lang po kayo dyan. Hoping na wala man anong pwedeng maging casualty dito po sa mga nangyayari ngayong panahon. Ako po, mapaaram na muna. Mapaaram na po ako mga tugang digdi sa programang Bicol Connection. Pang Biyernes na edisyon. Hoy, sa aga ha. Magiribanan kita alas 12, abot ng alas 2 din hapon. Pag-ulayan ta program Saturday edition po mga tugang. Sa pangaran mga tugang kan News and Public Affairs Division kan RPN Radyo Ronda DCKI 1332 sa berikan kan sa inyong mga radyo. Asin siyempre po RPN CNN Philippines. Ibanan niya to sa Main Control Engineer James Onoco, sa Information Jimmy Guanzon, sa Admin si Ma'am Kylie Gasyon. Yan man si Cheng Si and si Bert Cabrillas naman sa transmitter side. True Engineer Abilindon Turalio. Sa pangaran kan News Center, kan RPN DCKI, News and Public Affairs Division, ako po sa indong amigo sa radyo ni po si JB Jun Verdi Floor. Pasensya na kung nakapon kita alas 10 pasado na po ha. Ay walang kitang pinag-importanting pinagdumanan po kasubago. Salamat! And God bless. Ingat-ingat lang po.